Nijok tanglo ma? Tanglo, tanglo. Sixth Schedule ingtang tanglo ma? Tanglo, tanglo. Itum ke rat kachesong phere pi. Kachesong atum aphan ke beng atum ke lake kaphere atum lo lake. Kaphere atum lo lake. Neli ke rat aphan kachechak ke eson pen lo. Neli ke, neli khi neli dat ta ave, kethek kere ta ave tahai mene. Sita neli along eson ahormu do, kachesong ke lake ingtonte, neli chilok sitame, laso akemang ke lake rengver nangji. Lahelo, laso kachesong chunvek nangpo, kedamtang aningkan ke, Hemprek aphan chesongpo, dampo tuare bengan sangkok titi. Laso abang ke non ke sangsedet si ha adim aklong an pale pin nangpo. Lahelo neli kemang ke. Ajit Kumar Dey, Ajit Kumar Dey, Ajit Kumar Dey aphan anghoi kipi ke lake Tuliram Ronghang atum si pilo kente. Alanglitum si khei pavirlo. Alanglitum ajoine si non ke pan kachesong nangkok ke. Alangtum kadai, adai chen nangpo. ইয়াত আমাৰ চৰকাৰে ভাৰত সংবিধানৰ যিটো আইন, ছিক্স শ্বিডিউল যিটো আইন আছে, সেইটো নামানি পেলাই ইয়াত আমাৰ ইয়াত যিমান জনজাতি আছে, তেওঁলোকৰ ৰাইটছ সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈ বিজেপিয়ে চেষ্টা কৰি আছিলে, চেষ্টা কৰিছে। এইবছৰো আমি বহুতবাৰ আমি আন্দোলন কৰিছোঁ যে ট্ৰাইবেল এৰিয়াত নন ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত পাৰ্টি টিকেট দিয়া, ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰা যিটো টিকেট, সেইটো দিয়াটো ইয়াত ৰাইটছ নাই, আইন নাই বুলি আমি আন্দোলন কৰি আছিলোঁ। কিন্তু বিজেপি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া সেইটো কথা নামানিলে। কি কৰিলে তেখেতে? 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেচিয়ে দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে। আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুন্দ মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছো যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছো, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছো। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেইটো আন্দোলনত মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছো যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছো আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তালৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কি ক'লে? আপোনালোক কনস্পিৰেচি হৈছিলে বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কনস্পিৰেচিটো আছেই। আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছো। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চোৰ ডাকাইত আমি কৰা নাই। আমি কি কৰিলো? আমিনো কি কৰিলো? আমি আন্দোলনহে কৰিছো। আমি মাত্ৰ এইটো এটা কথাই ক'লো যে কাৰ্বি আংলঙত in letter and spirit Sixth Schedule implement হ'ব লাগিব বুলিহে আমি কৈছো। আমি হাইকোৰ্টতো আমি PIL দাখিল কৰিছো। মাননীয় হাইকোৰ্টে অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিছে যে কাউন্সিলে নিজৰ যিটো ছিক্স শ্বিডিউল আইন মতে নতুন আইন, ৰুলছটো বনাব লাগে 6 মাহ ভিতৰত বুলি অৰ্ডাৰ দিয়া আছে। আজিলৈকে কাউন্সিলে, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আজিলৈকে কৰিব পৰা নাই। তেখেত কি উত্তৰ দিব এতিয়া? কি উত্তৰ দিব আপুনি? এতিয়ালৈকে কৰিব পৰা নাই, তাৰমানে আমি contempt of court কৰিলে আপুনি। সেই গতিকে আমি আন্দোলন কৰি থাকিম। আৰু এটা কথা মই ক'ব খোজো যে মোৰ লগত একো নাই, মোৰ ধন একো নাই, মোৰ একোৱে নাই, মোৰ লগত মাত্ৰ এটা আছে, এটা বস্তু, সেইটো আন্দোলন কৰা শক্তি, আন্দোলন কৰা শক্তি আছে। সেইটোৱে। Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen. Pethihekpo. Neli rap pen kachingki abang ke ladak. La pherangke atum pen chingki tangte si neli chingkipo. Jasemet pherangke atum aphan kepangdakji alam ke lahelo. Neli jail arlo, neliphan nangbengchok pusitame neli thang kamatha kesung ta ave. Athema haladak kedo esek sitame neliphan nangchinghon atum kevang atum dopik. Neliphan hadak thang nangpachungse pin pen. Kaike sitame neliphan nangchelang nangchinghon atum do, la me lang do ma ave ma neliphan nangbirta abang do. Lapen halaso a jail ke neli chesongbom ahut ta chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat ta kejoi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo, itum chechak nangji. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman dalo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Nangchematha si keme. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodun nolo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di lo ke Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nang alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi te ai ne, pu te ai ne, kethek abang kachini abang, det longri kachinghon abang pute alangli salam nangpo kente. Alangli angthin kethe-ongsi, aron kekroikre-ongsi, Guwahati High Court along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong arat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done, bene han done, halahai chibikoksi nangchidun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang ke haitum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet sai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-Team Karbi Anglong, laso a-Team Karbi Anglong atum, Anglong atum pi apotsi klem ahedet lo lake? Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthir along katharli, lahelo mathe ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, jok than te, than nangne, amethang methang sa bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulo tangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la, non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi, non lahaihui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema, rat le latum aphan pathethe pulo tangte latum ta jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti konat adim lo ma ilitum jasemet vote kejok along. Kroikre pusita hala vote kejok arni pen kopine kopine manghudetpo ajahak atum abang haladak berdam tetiti. Laso abang ke ilitum chepekeng nangpo, la abang ke chethan chimun nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abang ke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso avelo itum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abang ke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo, apor lo non abang ke kosonsi itum det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan pherangke atum hem kangsam pen chokle pen pilo eklem cheng. Nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo chinine ke bang krong det labang. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulo tangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobainei abang lo. Lam kachobainei abang lo lapen angthin kehenonei abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methangsi nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema lake amethang rat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asapso ta aning arlo kachinghon ke asapso ta ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nanglitum kopilo, nangli jokdet pen pilo klem chengpo. Phatek pen jokdet pen pisi keklem chengpo pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo ke di. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen damrong pu arni an avelo lake. Seta monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Bo komane aphu pen damrong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang ke. Angtong Ingti long live! Long live! Long live! Angtong Ingti long live! Long live! Long live! Kachesong along ke lahai ke phoponbompo, ingsu arhang ke dopo puke neli ke chini pamelo. Lasi neli pherere. Neli mekri kipu alam arjan a-video klanglo. Komane matha tahai, lake kaphere polo ko matha tahai, sita kali don atum lake. Neli ha court along neliphan nangpondetlo, court along pen neli nangkebar ahut. Dak ajahak Anu nanglitum han kejor atum, lapen dak song along pen rapet atum, alanglitum nangchinghon nangchingjinso do pen hadak adim dangsi gari nangkethang do. Neliphan nangchinghon do. A Bolero ke padamrang, padamrang lo police atum agari ke. Sita hadak nimarli atum apran aphan si matha thekthe si alanglitum hadak apran arjap si. Halaso nangchinghon apotsi neli lepri ke kipu. Aphere apot kali. Neli hadak arlo kedo tik sitame laso alam neli rat aphan ko-an kachethan kangtung. Nanglitum nangkachinghon ajoine si neli lepri kipu pu abang ke. Chethan ingtungpik. Pini nanglitum aphan chethan longlo, neli ning ingsamjin lo neli. Lahelo, lapen nanglitum, neli pini dak, phethom neli ningje ingtung. Phethom alam. Ethe abang ke, neli ning arongpik. Ethe lo lapen phini abang ke, neli ning ke-oi alam lapu. Neli ning ke-oi alam abang ta, neli ning arlo chiti ba, der abang chokche, labang ke neli chethan det si. Phini lo, lapen phethom abang ke, non ephrang, kopisi keklemji ma. Amuhet ta neli pherangke atum aphan ta jailo tema. Sitame non rat pen kachingki angdeng along neli ha phatek arlo pen dang bardet pen neli kopisi kematha ma kopisi keklem kangtung ma pu abang ke nanglitum pen neli chethan chimung ingtung. Lasi kechengsi ining arong alam abang lahelo. Bang kipupu. Oh. Oh, apa ko ko tapi tapi no. Oh. Oh. Chingki joijoi na, chingcheng na, chingki joijoi na. Oh. Hang ma khanang ne. Oh. Lasi, oh, kechengsi alam abang ke neli ning arong alam. Bang sarpalamthe do. Keklem kedam chepaduk phrup lote mo athe kecho ta ning arong pu ke di. Ake joi longlong ahormu kecho ke di. Ake joi pen kelong tangka ke ki-ik ta angden si themun de kali ma kana. Si lasi neli ke non kachesong along ta jail kejang along ke neli kopai lo pusi neli ke matha lo. Oh. Rat ajoine keklem kedam kachepaduk long. Halaso ajoine pen nanglitum along pen kami man pen kelong ke lake neli kopai lo. Neli lang mati thaning tung. Pirthe along ke neli, neli hem neli rit rak rai pu neli ning oi-e. Neli hem gari motor rai pu neli ke asap neli ning oi-e neli ke. Pi apot ning oi-e ke athema neli akemang si kali lake. Neli akemang ke lahelo don atum. Neli akemang ke lahelo mo arnisi. Lapen non neli rengtik sitame neli Karbi Anglong atok ko konat ma kedam neli. Teron hem damnon, Tokbi hem damnon, komane Sangma hem damnon, konat ma neli kedam adim ke neliphan. Halaso ahem along, asulo, asulo, akorte lo pu neli chethan pen, aning samjeng pen lang enjoy nangpajun nangchok. Neliphan ke, neliphan kenai ke neli ke, rat atum, neliphan akachinghon aman helo neli kenai ke. Neliphan thang nangnelo. Neliphan lahai pirthe pima nelong, lahai gari motor hem vet kave lahai abang neli asap ta neli ke, neli ning chepa-oi dunde. Lasi kachesong along ke neli, konane cheterek phitna, tovar abeng su phitna puke, nanglitum aning arlo asap, so tame laso abang ke, ning kipi ke labang ke asap ta chipiri do neli atum aphan chuning dilo. Lahelo.